Lamka Talk ente tengteng na vek un chibai. Tuni'n a i Lamka khopi a tattoo artist i neih hiai a ka kiang a unaupa Benjamin a om a. Amah kha tattoo gelh siam mahmah ahi a. Tattoo i promote na hiam ahihkeileh tattoo gelh hoih ahi, hoihlou ahi i chihna lampang hilou in a tuni a i Lamka khopi a hiai bang a tattoo artist nei hihna kisuanpih huai mahmah ahihna tuni'n amah toh saulou in a houlim lei chi ahi. Tuni hi nang toh houlim dia hong kuan ka hi mai a Ben. Nang hiai i tattoo kha bangchik hun vel apan na gelh nawn pat a chih non gen thei diam? Tu ka gelh pat chet chu class 8, class 9 lam, 2012 lam hi din chin. Ni le cha machine khong a bawl tawm, fabric khong a gelh zel huai zaw. Huai a kha, bang a, a legit deuh di ut, a certified deuh di ut nga, Delhi a, 2016 kha lailak, summer lailak a va pai ung a. Huai va zil, lawmte khat toh maw. Huai va zil ung a, huai certificate hong pia ching huai a kha. A mun a le chu sep theih ngal un chi un chin. Ni le kei inn lam a pai masa ut. Inn lam a le om nailou hi chia masa deuh di chi dan a. Inn lam a pai chia siam. Inn mun khong ahi maw. Ahihleh tua hiai, nang hiai mun a non gelh patna maw. I ka chih Lamka mun a kha, i bangchik hun vel chet khong ahi dia leh i customer khong nei a sum la, i sum muhna dia non zat pat hun maw. Kum, huai 2016 a, kha kum tawp lam hi di sawt va zil lou hi nga maw. Amah le chu hiai ka gelh tawm, ka bawl tawm machine khong a le chu tam lou lou lai le lak taktak theilou maw i bawl tawm i chiang a. Tua chu i chia a vante khong le i bawl tawm a machine taktak ngen in chin. A rate thu ai lam a mun dang a studio a dan tia la thei hial kei le le. Bang a 70, 80% off, 20, 30% off khong a kila thei. A ziak market kibang lou i chia lam chu thil, midang hiai vai gam dan a min sum zang zil zul lou maw. A ziak tawm zaw deuh khong a kigelh zil. Oh, 2016 kum tawp khong a na hon gelh pat ahihna, tuni tan in a bangzah, mi bangzah khong na gelh khe zou ta dia leh? Sim chet lou e, a ni vai zaw. Nang gintak dan in maw, hiai zah khong a pha zou deuh na chi om hia? 200, 300 lam khong le pha phial deuh maw, gelh zah hi le le, i gelh teng le. A lem le va kila vek lou maw. A chang a kila zel in chin hiai Instagram khong, Facebook khong a kipost zel huai hi mai. Oh. Nang muhdan in a mi lunglut thou hi'n na thei a? Lunglut uh ka sa huai zaw. Next generation lian tam zaw lai ding ka gingta. Huai zaw kum 2, kum 3 lam pai lai le chu tam mahmah ding ka gingta. A rate toh kisai in a bangzah khong in a na la leh? A rate kha. A gelh man maw? Hiai tua studio a dena ka gen dan a in square dan a lak theih chet lou in chin a detail khong a let dan khong maw. Example hiai love sign lim maimai khong ahih leh chu hiai chia khong pa le le tawm la di. Nge tua hiai i chih dan deuh a, a detail tam deuh te khong ahih leh chu 2000, 3000 khong maw. Oh. Numei leh pasal toh kikal in a maw. Koi a tam zaw in na thei? Pasal chu tam zaw himhim di maw? Pasal kha, pasal tam zaw le numei le om zeuhzeuh ka sa. Numei le om thou hi maw? Nge le hiai i society na koih tuam deuh i chiang a, numei te'n chu gelh ngam lou zaw deuh, a deih chu tam a tam thou maw, gen khong le le. A gelh ngam chet kei chih dan deuh a. Khenkhat khat tattoo nei hi le le, deih nawnlou thak chih bang om tham din ka gingta maw. Huaite bang a, a nulmang nai chi hiam, a tattoo gelh uh a lakkhiatna di dan om hia? Ken chu ai ben chet hilou le ai tua laser khong a hi pawl le om in chin. Le huaite le course thum vei, li vei, nga vei lam khong le va hi ui ve ka theih ten maw. Le mang chiang taktak chiam khong lou in chin. Huai zaw damdawi khong le a thiat sak uh khong le chu om. A thiat sak te uh le ai mei kang pon dan deuh om thou. Ka muh khak te maw. Nang la kua na gelh sak ahi te? Ken ka gelh pawl ahi te khong le om in chin, huai zaw tua ka zilpih pa, ka lawmpa nang gelh sak khong le om. I gelh tuah sak zel. Lamka nang lou, tua tattoo artist kha mi bangzah khong om zou din na gingta? Ka theih chu khat chauh hi mai. Na theih khat hi mai maw? Tua vai gam a tua ka va zilna ua siam hia hi le le. Lockdown a om ei chia siam thei nawnlou in chin om pai maw. Aman le studio kinei hia? Inn mun a, a gelh diam chia aman le hih zel. Oh. Na gen ut om bangbang hiai tattoo toh kisai a maw? A om te non gen thei diam? Tattoo i chih kha, art chi khat hi'n chin. Ei society nidang pek apat i na koih dan uh chu ana tuam maw. Tattoo neite khamtheih e bang e ahihkeileh satanic khong chi. Tattoo nei teng khamtheih satanic hi tuan lou. Huai chu tattoo nei khamtheih om dia. Khamtheih tattoo neilou leh om zel di maw, huai chu a mi a kinga di'n chin. Arts ngaina himhim en leh arts kingaina in chin huai chu a kigelh chi dan deuh a maw. Arts ngaina himhim a gelh om di'n chin ahihkeileh fashion dan a gelh leh om di. Huai chu a mimal hi kijudge theih louh di hiai tungtang a chu. A hoihsa leh om dia, hoihsa lou leh om dia. Hi a hoihsa bang om di. I tua i Christian na toh, i Christian gam hihna khenkhat in kha, i Christian te'n gelh lou di ahi chih khong a gen om maw, hiai toh kisai bang a nang muhdan in a? Hiai religion lam a chu a hoih lua leh chi tuan hang leh ei mimal a hia maw. Khalam thil hi ta in chin kei ngaihdan a chu. Kei mimal ngaihdan a maw. I taksa pen taksa muat di thou in chin. Huai a hoih leh chi tuan hang leh khalam pen. Huchi religion lam a khalam bawl hoih vet zaw leh maw. A ziak kha a gelh sa kisik leh om thou di chu. Rap theilou huaite leh. Bang a khalam uh hoih lou leh hilou tuan lou maithei. Huai zoh hiai tattoo hoih himhim lou mai chu. Ahihkeileh a mi gawng sim khat om pai phei leh. Hiai pa chu khamtheih e ve. Chi mawk, aman a hinkhua theilou. Huaite leh hoih ka sa kei a maw. Hiai mi mawk judge pah lou di. Tattoo nei teng leh khamtheih e bang e tuan lou hi chu. Cha a living proof leh ki om pai chu kiphat leh chu ki tuan lou hi leh. Chi dan deuh in chin. Tattoo nei teng e, samsau teng e, huchi dan a hoih tuan lou chin. Ei Christian hi leh chu huai, huai tattoo nei pa Christian lou na va chian a di mahleh. Nang Christian tak na hih leh Christian meaning taktak thei leh chin a i gam a Christian population 10% kan om ding gingta lou kei chu. A za, a za chu Christian hi leh Christian meaning tak maw. Huai dan deuh a. Ei hihlouh teng va a hoihlou leh tuan lou. Ei ngaihdan chauh leh a dik hi tuan lou. Leh ei, en hih kei leh mi va dem sese lou di, va gen sese lou di, a ut ut hih mai di. En leh ut ut va hih mai di. Mi a dia sia hihlou di hi mai maw. Huai dan deuh in te ka ngaihdan. Hi lou tham maw. I Christian na bang leh ki et chet poimoh mahmah di. Hiai na van zat te kha i koikoi khong a non top khop a leh i hiai a machine te khong kha. Huai ka va zil lai a kom puak khong leh om in chin a siat nung a online khong a ka lak ngen. Hiai lam a a dawr chih lam lou i chia maw. Online ngen hi mai tangpi a. Oh, a phim khong bang a, a siangthou hun tawk na diam? A phim chu mi khat a khat in chin i zat zoh chia kipaih zel hia maw. Oh. A siangthou lou lua na om ken te. I zat sa kizang lou in chin maw. A kituahpih lou chih khong om diam a ink te hi na di hiai bang color san a blue chih khong tuamtuam kimix. A kituahpih lou om lam chu ka thei kei a, ahihleh color ahihleh kha i vun a ngou deuh a leh kilang deuh. A vom, mi vom deuh a leh chu color kilang zou taktak lou maw. Ai. Tua na gelh khiak tengteng lak a, lungtunhuai na sak lawi khenkhat non gen thei diam? Na khut suak. Kei, ka gen, a gen di dan chet chu ka thei kei leh, a lem khong chu ka nei lai leh. Huaite den chia leh, huai, ola, et theih di maw. Chin ken ka lungtunna mahmah, tua example a, tua ama ka gelh bang leh, aman a deih di theilou ei chu. Ni leh a scar pen cover va put. Chin, tua, nang deihdeih, nang nalh sak sak a ti chia kha, en leh i nalh sak in, bang a, ei passion lam di om in chin. Huaite gelh chia ei leh kilungtung maw, amau leh ei gelh dan lungkim chiang ua. Tua khenkhat in kha, amau deihdan hon chi un chin. Chi zaw deuh leh, chi zaw deuh leh hon chih chih chiang ua kha. Hiai leh haksa deuh maw. Hiai kha tua a mi ma pon pen kha a sial mang nang. A mi ma pon sial mang na di. Kipahhuai mahmah e, na hun hoihtak non piak zen a. A tawpna pen ding in a, bang a, hiai tattoo toh kisai a na gen di ut om lai bangbang, non gen thei diam? Gen a ka gen sa mah bang a, a tattoo pen zaw i kisik di leh va gelh dah ni maw. A hoih, a sia chi tuan khang hi leh, honung a kisikna di maimai khong ahi a leh. Chia deih taktak a i gelh a leh chu hoih deuh a ngaihtuah vengveng a lem leh, a khonung a a tul lou di deuh khong maw. Va gelh di, huai zoh. Mi a leh va gen sia sak ngai tuan lou. En i dia leh gelh di mai. Tua, midang thilhih dangte leh gen sia sak ngai tuan lou maw, tattoo sia sia lou a. Huai dan in te. Kipahhuai e. Tuna hiai unaupa Benjamin in a hon gen te thei ding a, tattoo toh kisai a ama nasep dan bangchibang a pai a chihte tuna a banban in a en nai nei tou di. Zou maw.